بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гелейик, лап да бу къошулагъан айтдым мен сизге, къошулмакъ макъталгъан. Гелейик сёгюлген ерге. Сёгюле айрылмакъ. Айрылмакъ инг де сёгюлген затлардан, сёгюле къачан? Просто пустяк, бу чы бир къаягъы маънасы ёкъ затдан айрыла буса, о якъ ону шо сёгюлген. А гертиден де бузма тарыкъ затларда, о бузма тарыкъ о заман. О заман сёгюлмей гебинни бузма. Гебинни бузма сёгюле къачан? Муна бизинкилер бар чы. Ай, эрише, не билейим мен, не айтайыкъ. Къапу не япмагъан эдинг, ай, я, не посуданы жувмагъан эдинг, яда буса онмагъан бир зат айтып, уьч де гебинни бузуп, уьч де яшындан эртен экиси олтура, вау деп йылай. Биз гебин къыйгъанда окъ, къара, сиз бары да эргишилерсиз. Сизге беребиз шо китапны, ата-анасындан алып документни, къыз деген документни алып эркекге бере, сагъа, къара, эркеклер. Сагъа бере, сенсен шуну хозяини. Авзунгну да жый, гьакъылынгны да жый деп бере ону шо яшгъа. Сюйген зат эте, биревню къызын да буза, оьзюню ожагъын да буза, шолай болма ярамай. Шолай эгер атасы, анасы, «Эй», деп бираз яшны уьйретме тарыкъ да, нечик де, нечик де болуп къала да. Бу бир яны. Экинчи яны, межитге юрюй деп сизге геле. Гебинни бузайым, нечик бузайым деп сизге геле. Сиз де уьч деп буздурмагъыз. Бир, бир, уьчню берген, уьчню берген, бир бузулгъан заманда гьёкюнсенг, къайтарып болагъан кепде берген. Уьчню сагъа бузма ярамай. Умар асгьабаны заманында ким уьч керен талакъ салса, тазир, таякъ ура болгъан Умар асгьаба. Барыбыз да таякъ эшеек биз, Умар асгьаба болгъан буса. Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان». Талакъны лап саламсан экини сал дей, барын да салма дей. Аят, Къуран аят айта тура. Ёл къоюп сал салагъан талагъынгны да. Пайхаммаргъа айта Аллагьу Таала, я, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي, гьей наби, гьей пайхаммар, إذا طلقتم النساء, сиз къатынларыгъызны гебинин бузагъан заманда, Аллагьу Таала уьйрете тура пайхаммарына, فطلقوهن لعدتهن, иддасы бар кюйде бузсун ону. То есть, уьчюсюн де бузуп, баин этип, дагъы къайтарып болмасдай тюгюл. Аллагь уьйрете пайхаммарына, иддасы булан бузсун дей, иддасын къоюп. Маънасы, бир керен бузсанг, 3 ай сагъа Аллагьу Таала ихтияр берсе, идда, ёл. 3 айны узагъында гьёкюндюнг, о да гьёкюндю. Всё, давай къояйыкъ бар затны, давай, дагъы сен де айтма, мен де айтмайман, всё, битди. Гьёкюндюнг, къайтайыкъ деп, къайтармагъа ёл къоюп, къайтармагъа ёл къоюп буз дей гебинни. Аллагь уьйрете тура пайхаммаргъа. Шону учун биз сизге айтабыз, муна телефонлардан етишмей къала, любой заман, яйгъан заманда, эй, уьчню бузма ярамай. Шу сёзню яйма тарыкъ вообще. Муна, просто гелгенлерин бу явур этмей буса ярай, гелген яшны снимать этме яхшы. Муна гебин бузма гелген адам нече керен бузгъан сагъа? Уьч керен. Эки керен ювукъ арада гелмеген. Инанамыз. 10 адам гелсе, 10 адам гелсе, тогъузу уьч керен бузуп геле. Просто болагъан зат тюгюл. Уже гелеген адам болса, кюлкюм геле. Нече керен буздунг? Уьч керен буздунг. О, ярайгъан зат тюгюл. Просто бар шу. Шайтан айлана, шу буза деген адам уьч керен бузсун. Елкесине тутгъан уьч керен бузса, буздуруп геле бар халкъны. Шончакъы да ажайып. Шончакъы да ажайып, уьч керен бузгъан халкъ просто нечик олай болуп къала. Шуну къади чыгъып айта болгъан буса, уьч керен буздугъуз деп, бу замангъа мени къоллап да айта эдигиз муна сиз. Бир керен деген заманда уьчге къарышып къалгъансыз. Уьч деген бусам, ябушар эдигиз менден. Бир керен бузма тарыкъ, бузамса да, ёл къоюп бузма тарыкъ. Адам шу къызгъан, башы къызгъан заманында дюнья бёттеме айландырып къоя, танг къаламса, вау деп йылай. Гёрегиз, гёре, сакъ болугъуз шону. Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассаламны: «أبغض الحلال إلى الله تعالى الطلاق». Лап да Аллагьу Таалагъа гьалал, но Аллагь лап ачуву чыгъагъан зат гебин бузмакъ. Гебин бузмакъ инг де Аллагьу Таала ачуву чыгъагъан затлардандыр. Особенно къая пустяк, шу бир маънасы ёкъ затгъа. Тек маънасы бар затларда нечикдир? Ибну Умар, Умар асгьабаны эшитгенсиз. Умар бин Хаттаб, амирил муъминин, экинчи халиф дюньяда. Шону уланы. Шону, «كانت تحتي امرأة أحبها». Мени бир къатыным бар эди, бек сюе эдим дей. Улан айта. Умар асгьабаны уланы Абдулла айта, бек сюеген къатыным бар эди. Атасы Умар асгьаба, кёп сан гёрген, билген, уланы айта: «Йибер, гелинден пайда ёкъ, буз гебинин», — дей, уланы айта. Атасы Умар асгьаба сюймей болгъан къызны. Айта, йибер ону, ёлгъа сал, дей. Бу Абдулла айта, атам буюрду, дейми о. Тек мен ону гебин бузма сюймеймен, дей. Я къой, атам, бузмайман, деп турайым, дей. Сонг бу нетген, гьакъыл тюбе барып пайхаммаргъа сорай. Я Расулаллагь, шулай мен бек сюеген къызым бар, ну, къатыным бар мени. Къатыны ону. Булай, сюеген дегенде къатыны, англашыла чы. Пайхаммар не айтгъан? Я Абдалла бин Умар, гьей Абдулла, Умарны уланы, талликъ имраатак, сал къатынынг, атанг айтамса, сал къатынынг, йибер деген. Олай эркеклер де бизде юртда бир-эки барды. Атасы айтгъанны этеген. Шону учун, къардашлар, тарыкъ ерде биз, нече боламса, осаллыкъ этебиз. Тарыкъ тюгюл ерде арслан къаплан болуп къалабыз биз. Просто динде бар кюйде, гьали бу мен сюемен деп, бизин яшлар кёбюсю сюемен деп битди. Дюнья бёттен айланса да, атасы бар, анасы бар. Иште олагъа тынгласагъыз, о лап уллу гьакъыл тюбе де олай болмакъ. Сени атанг да, ананг да оьмюрюнде де сагъа яманлыкъ ёрамажакъ. Оьмюрюнде де. Бир заманда болмагъан олай. Сиз билесиз, Ибрагьим пайхаммар тюгюлмю? Исмаил пайхаммаргъа, уланы. Ярхамукаллагь. Гелген заманда Ибрагьим пайхаммар гетген, гелген заманда къарай, уьюнде къатын гиши бар. Кимсен? Паланман, пустанман. Бу, о Исмаилни атасы экенин айтмай, ва, дюрмю, гетген, къая, Исмаил къая? Бу айтгъан, я, гетген там, о ян, бу ян, гьар зат айта бу, къарай, ушатмай. Гьа, гелгенде айтарсан уланынга, дей, ну, эринге айтарсан, дей, посагъаны алышдырсын деп айтарсан, дей. Гелгенде бу да пайхаммар, бу да пайхаммар. Гелген заманда бу Исмаил пайхаммар атасыны ийисин биле. Ну, пайхаммарлар. Бу айта, ким гелген эди? Бир къатыны сора. Бу айта, бир гиши бар эди. Не айтды? Я, посагъаны алышдыр деп айтды. Гьа, дюр, бар уьюнге гет. Къара, атасы айтгъанны этген сразу. Сонг бир дагъы гелген заманда башгъа къатын гёрген, о башгъача сёйлеген, ону ушатгъан атасы айтгъан, посагъанг бек яхшы къатты эт. Тут деп айт деген. Гелген заманда къайтып биле, атасыны ийисин биле болгъан. Пайхаммарлыгъындан табаракъ. Не айтды? Палан-палан деп айтды. Гьа, яхшы. Рази болгъанны, атасы рази болгъанны биле. Бизде къай атасы кёп, аз. Алла бере о намуслар. Гьали олай намуслар бираз тайгъан, ну, тюз тюгюл шо намуссузлукъ. Атагъыз, анагъыз алгъан къатындан дагъы яхшы къатын оьмюрюгюзде сиз сайламажакъсыз. Просто шогъар гирип къалма тарыкъ. Ата-ананг алгъан къатынгъа гёзюнг бу якъгъа къаратып турма. Гёзюнгню де бу якъгъа сал, шугъар, шундан яшама къара. Шондан яхшы къатын сагъа оьмюрюнгде де болмажакъ. Гьа. Бу сагьат айтып гетдик, гебинни бузагъан кюйлери. Бар эки тюрлю къайдасы. Биринчиси, прямой сёз. Шо прямой сёз. Шону сен айтсанг, масхара айтсанг да гебин бузула, ичип айтсанг да гебин бузула, ачувланып, башынг къызып айтса да бузула, нечик сюйсенг айт, шо гебин бузулагъан сёзлер бар. Не сёзлердир о? Мен сени талагъынг салдым, мен сени ёлунг бош этдим, мен сенден айрылдым. Муна уьч де сёз. Шу уьч де сёз прямой сёзлер. Аллагьу Таала айта шулай, бисмиллагьир рагьманир рагьим. Я айюгьан наби, гьей пайхаммар, иза таллакътумун нисаа фаталликъугьунна лииддатигьинна. То есть сиз къатынларыгъызны талагъын салагъан заман, талакъ деген сёзню прямой къоллангъан. Шу прямой сёз. Экинчиси, ва сарригьугьунна сарагьан жамила. Сиз оланы йиберемсегиз, параха тюйюп, башын янчып бермей гелинни. Бар къал уьюнге, я, бар къал, гёре, Аллагь рази болсун, гьали онча къуллукъ этгенинге кёп сав бол, баракалла. Арив йибер, эришмей йибер. О да биревню къызы. Сени къызынг да бар тангала, сен бережексен, сен де сюймежексен, сени гиевюнг шолай сени къызынг тюйюп йибергенни. Уьчюнчю сёзде, ав фарикъугьунна би маъруфин. Ну, айрыламсагъыз да айрылыгъыз арив. Авлия зат этмей, авлия зат этмей. То есть, уьч де сёзню Аллагьу Таала Къуран аятда къоллагъан. Шу уьч де сёзню адам масхара айтса да, бир дагъы айта тураман, ачувланып айтса да, ичип айтса да, не билейим мен, шу сёзлер барысы да бузула. Шу сёзлер барысы да бузула. О гьадисде бар. Гьали бу сагьат о гьадисни гёрсем айтажакъман сизге. Уьч сёз бар дей. Масхарасы да герти, масхарасы да герти, гертиси де герти. То есть, гьазлугьунна жид ва жиддугьунна жид. Дёрт сёз. Пайхаммар гьадиси дёрт сёз бар. Не затдыр десегиз, о бир сёзлер бар дей Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, масхарасы да герти, масхарасы да герти, гертиси де герти. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, не затдыр дегенде, талакъ. Англашыла? Талакъ. Бек опасный зат. Эришемисен, башгъа сёзлер азмы дюньяда? Именно талакъ сёзню айтып эришмейсен. Башгъа сёзлер, эй? Дагъы да бизде уьч керен гебин, бугюнден сонг мени къызардашымсан. Гьали экинчи сёз. Саригь, прямой сёзню биз айтдыкъ. Экинчи сёз, гьали энни гелдик биз шо айрылмакъны маънасы бар сёзлер. Бугюнден сонг магъа къатын тюгюлсен, уьюнге барып къал, не билейим мен, бугюнден сонг сен магъа гьарамсан, бугюнден сонг ва палансан, ва тюгенсен деп миллион сёз бар олар. Шу уьч де сёзден къайры къалгъан бары да сёз, барысы да киная. Эки маъналы сёзлер. То есть, ону уьюнге бар деп, бар, бираз заман туруп гел деген маънада дюр, и гебин бузагъан маънада дюр о. Тек болса болсун, бизинкилер шону дагъы зат билмей бизде. Бизде бугюнден сонг сен магъа къызардашымсан. Бугюнден сонг сен магъа къызардашымсан, бугюнден сонг сен магъа къызардашымсан дей. Ону о гебинни бузуп патапурукъ этди о шо гюн. Эшитген сонг артда гебини, нияты болмас деп эшитген. Эртен геле, мени ниятым ёкъ эди дей. Ниятынг ёкъ буса, нетсе о уьч керен айтып? Неге дёрт керен айтмадынг? Неге бир керен айтмадынг? Гьа? Неге? Яшлар, оьз-оьзюн алдатмагъыз. Мен олайлай айтаман, шо яшав, шо къатын, ожакъ сеники. Огъар биз, о да сени гебининг бар, сени гебининг ёкъ деп айтып болмайбыз огъар. Неге? Ният. Биз огъар айтабыз, китапда айта шулай. Эгер ниятынг бар буса, сени гебининг бузула, ниятынг сени ёкъ буса, гебининг бузулмай. Ниятынг барын, ёгъун сен яхшы билесен, сен оьзюнг яша шонда. Ниятынг барын да, ёгъун да сенден къайры ону бирев де билмей. Яша. Ният этип этгенсен, энден сонг тувгъан яшлар бары да пич яшлар сеники. И гьар гюн ятагъан шо къатынны ятагъанына, астагъфируллагь, барысы да зина, полный зина. Шону сенден къайры бирев де билмей ону. Сен оьз-оьзюнгню, Аллагьны бирев де алдатмажакъ. Сен яша шо кюйде, къаратып. Дагъы амал ёкъ олай. Шону учун эришген заманда не зат сюйсегиз айтыгъыз, яман зат айтмагъыз. Ну, гебинни башы къолламагъыз. Гебинни сёзюн нетесиз къоллап. Бу киная сёзге гьадислер. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, билесиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гьариси мени къызым ал деп олай да бере болгъан. Бир ерни алса, дав этип алса, шону пачасы къызын бере болгъан. Нечик де бирев бек ярлы болса, ону сакълама ала болгъан. Тек Расулуллагь бизинки йимик гьавас саялы алмай болгъан, нечик де маслагьат учун ала болгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар бир керен бир къатын алгъан, бай гече гиев гирмеге гирген, нечик де о къатын: «Аузу биллагьи минка». Аллагь сакъласын сенден деп къойгъан Пайхаммаргъа. «Аузу биллагьи минка». Аллагьдан сакъланаман сенден деген. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Лакъад узти би азимин». Вай, я, не уллу затны айтып къойдунг сен деген Пайхаммар. Не уллу, Аллагьдан сакъланаман деп кёп уллу сёз айтдынг. «Илгьакъи би агьлики». Уьюнге барып къал деген. Уьюнге барып къал деген сёз гебин бузгъан сёз. Пайхаммарны талакъ деген сёзню де къоллангъандыр. Мунда айтмай о ерлерин, о Къуран аятда айтды ону. Амма бу киная сёзюнден Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Илгьакъи би агьлики», уьюнге барып къал деген. Шу айрылагъан ниятындан айтгъан Пайхаммар. Гьали шуну айрылагъан ниятындан айтмагъан заманы да бар. Не замандыр о? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Каъб бин Малик деп эшитгенсиз, затгъа бармагъанда, Табук къазаватгъа Аллагьу Таала буюруп Пайхаммар алейгьиссаламгъа Табук къазаватгъа чыкъгъан чы. Кёп халкъ чыкъмай къалгъан онда. Чыкъмагъан чы кёп халкъ. Сонг Табукдан гелген заманда утуп гелген, или утуп гелген Пайхаммар. Ким эсинде? Гьа, шо бир зат болгъан, гьали о ерге, бу якъгъа башыбыз ишлей пока. Гелген заманда онда баягъы мени бу ерим авруй, мени о ерим, гьариси алдатгъан Пайхаммар алейгьиссалам. Гьариси алдатгъан. Бу буса айтгъан, мени бир ерим аврумай, мен, ну, шайтангъа тынглап къалдым. Мен узрум ёкъ эди, мен шолай къалып къалдым, о бу деген. Шо заманда 52 гюн къалгъан шо адам йылай туруп. Аллагьу Таала сонг аят тюшюрген шугъар, сени тавбангны къабул этемен деп Аллагьу Таала аят тюшюрген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бугъар, как наказание йимик, бугъар айтгъан: «Пока алай эсе сен къатынынгдан айрылып тур», — деген. Ну, тавба эте бу адам, йылай, къатынынгдан айрылып тур деген. Пайхаммар айта алейгьиссалам: «Гебинни бузуп къояйым, нечик айрылайым?» — деген. Гебин буз десе, буза о. «Гебинни бузуп къояйым», — дей. Пайхаммар айта: «Бузма», — дей ону. Просто ювукълукъ этмей къой дей. Тёшек болмасын дей. Тавба, сен Аллагьгъа зат этемисен, шу Аллагьу Таала сени гечгенче. Бу о заманда айтгъан къатынына: «Илгьакъи би агьлики», уьюнге барып къал пока деген. Къара, бу ният эте, просто уьюнге барып къал, пока шу зат къалмагъа битгенче, сонг гелерсен деген маъна. Гебинни бузмагъан бу. А Пайхаммар алейгьиссалам айтгъанда буса, уьюнге бар деген, о бузулгъан. Англашылды чы? Шунда ният. Къара, именно оьзлер биле, шу айтгъан адам биле ниятны нечик айтгъанны. Шону учун, яшлар, ожакъдан ойнамагъыз. Гёре, Аллагь сакъласын, ожакъдан ойнамагъыз. Гебин бузагъан заманда бар сюннет гебинни бузув, гебинни бузагъан бар бидъа деп айта огъар, ну, яхшы тюгюл. Не о тюгюл, не бу тюгюл. Олай затлар да бар. Сюннет, гебинни бузамысан, онда да сюннет. Къара, любой затда ёл бар. Шулай этсенг яхшы, шулай этсенг яман. Любой затда. Гебинни бузагъан заманда къатын гиши, ну, билме тарыкъ затлар да булар, шариатда уят ёкъ, гьакъын айтма билмеге тарыкъ. Гебинни бузагъан заманда сюннет болажакъ. Бу сагьат таза болду, намазы къалып тап-таза болду. Тёшек япмайлы, шогъар гебинни бузмакъ, шо лап да сюннет къайдасы. Гебинни бузамысан, англашыла чы. Муна бугюн намазы къалып, бугюн намаз башлады шо, таза болуп бугюн намаз башлады. Тёшек этмейсен, шогъар дагъы тиймейсен, и гебинни бузма сюесен чи, бир жума бола эришеген масъала. И тиймейли гебин бузасан. Шо сюннет къайдасы. Гебин бузагъанны сюннет къайдасы. Пайхаммар заманы, алейгьиссалату вассалам заманы биз харт деп гебинни бузгъан. Бу айтгъан, шо тийгенмен деген, тийген эдим деген. Пайхаммар айтгъан, гьали бирисин бузгъан болгъанда, бир де эки болгъан. Пайхаммар айтгъан, бугъар къайтар къайтып деген. Къайтарып муну. Къайтарып шолай намазы къалып, тазалангъан сонг, гьали энни бузма сюемисен, буз деген. Шу сюннет къайдасы шу. Неге, къатын гишиге, о тийген сонг, может, о айлы болуп къалса, сонг гьёкюнюп къалажакъсан, яшынгдан айрылгъан болуп къалажакъсан. Шону учун таза болгъан сонг тиймей бузма тарыкъ, бузамса да, шо да сюннет къайдасы. Амма гьарам къайдасы тийип, эгер тёшек болгъан сонг, эгер сен бузсанг, шо бузула. Не гьарам тюгюл, не сюннет тюгюл, ноль, короче, 50 на 50, бир зат да ёкъ онда. Айлы къатынны гебинин бузсанг, бузула. Ва, ярай, о, ярай. Бузулма да бузула, яшлар. Гёрегиз, сакъ болугъуз. О айлы заманда бузулмай деп айта чы. Кёрюк хабарны къоюгъуз, кёрюк хабардан маъна ёкъ. Китапланы ачыгъыз, гьали вообще кёп. Биз айтамыз, мен гьар заман айтаман, о этип, мен булай этдим деп айтма. Получается, ярдан ташлап, уже сен ону къайтарып болмайсан, гетди о яргъа тюшюп. Яргъа ташладым дей о. Я, ону нетейин ташлап, ону къоллама тарыкъ эдинг сен. Шону йимик, биз аны этгенче, биз аны ташлагъанчагъа, я, просто бар чы. Гьали муна гёресиз, WhatsApp нечикдир. Просто язып къоясан, машаллагь, алимлер чакъгъаны йимик тах деп жавап бере, любой. Жагьил яшлар, муна жагьил яшлар бар. Уллулар бар буса, магъа сорагъыз. Менден уллулар да бар, уяламысагъыз дагъы да сорамагъа. Ну, янтайгъан кюйде барма тарыкъ тюгюл, Аллагь. Муна буквально мен тюшгенде, 99-нчу йыл, янгы 20 йыл артда тюшген заманда, телефонлар янгы-янгы чыкъма башлагъан эди, булай WhatsApp-лар дей къой. Шуна сиз берген соравланы яза эдик. О заман чыгъарып болмай эдик. Жагьил заманлар. Барына яза эдик. Сорав берди, гьа. Сорав берди. Язып деген барына. Сорама адам ёкъ эди. Барына 10, 15, 20, 30 соравну жумада бир керен, эки керен бара эдик Паралгъа, Буйнакскийге, барына сорап, ответни язып, сонг гелип сизге айта эдик. Гьали къара, просто кнопка басып къоясан, жавап вакъти гелип къала сагъа. Шу заманда да ашып гетемсегиз, о уже ким гюнагьлы болгъан? Ожагъыгъыз бузгъанмысагъыз, сизден къайры бирев де гюнагьлы тюгюл. Билип къоюгъуз, о гебинни де бузуп, уьч керен де бузуп, сонг артда сагъа ёл тапмасанг, сагъа айта: «Вай, магъа хатири къала». Я, магъа не этсен, сен учун бузгъан. Мени къатыным тюгюл чю, сени къатынынг о. Мен сагъа айтмайман буз деп, мен ону къайтарып болмайман, мен о китапда сагъа айтаман, мисал. Шо затдан сакъ болугъуз. Лап яхшы болажакъ, къурдашларыгъызгъа айта турсагъыз, уьч керен оьре салма ярамай. Темасы ёкъ буса, уьч керен салма ярамай деп айта турсагъыз, шо болажакъ яхшы. Шо, шо. Очередность болма тарыкъ, например, бир гюн бирни бердинг, экинчи гюн экини бердинг, шо санала эки, уьч гюн. Например, уьч гюнню ичинде бердинг, уьч гюн. Биринчи гюн, экинчи гюн, уьчюнчю гюн, шо уьчге санала. Санала. Сразу да санала. Мен сени уьч де гебининг буздум десенг, уьч де санала. Олай да санала. Яда буса, мен сени гебининг буздум, мен сени гебининг буздум, мен башгъа тюгюл. Бугюн айтдым, бугюн бир гетди. Тангала бир дагъы айтсанг, эки гетди. Бирисигюн бир дагъы айтсанг, бир дагъы уьч гетди. Эгер шу бугюнгюсюн айтамсанг, гьа, бугюн гебин буздунг, тангала сагъа сорай, буздунг дей. Я буздум, шу тюнегюнгюзюн айтасан. Янгыдан айтмайсан. Буздум, не айтдынг? Я тюнегюн айтдым сагъа, гебин англамагъанмысан. Къара, шу, о сёз, о экинчиси тюгюл о. Тюнегюнгюзюн подтверждаешь. Англашыла чы, санав тюгюл о. Шо кёп нюанслар бар, о да аны. Лап яхшы къайдасы, ярны къырыйына айланма. Муна бу якъда толгъан ёл. Нетсе бу ерде айланам. Заманда аягъынг тюшюп гете берди. Ойнайсан гебининг. Бир де кёп яшлар бар, шашыкъ яшлар бар. Сизге шашыкъ болма уже нечик айта бар. Уже таман, уже геч болду. Сен биревню къатын, биревню къызын алып къатын этип сакълайсан. Сагъа шашыма ярамай. Шашыр, пилав ашайгъанда шашыр, не билейим мен, ойнайгъанда шашыр. О къатынны гебининден шашыма ярамай сагъа. Аллагь сакъласын. Просто бар чы, Англамагъан адамгъа, ожагъы бузулмагъан адамгъа онча «я» деп кюлкюбюз геле бизин. Я, о яшны гёрсенг, просто эсинге геле: «Я Аллагь, да нечик кёмек этме тарыкъ шугъар?» — деп. Ёкъ кёмек, бузду Потапны чарда. 3 айдан сонг къайтарма сюйсе, янгыдан гебинни. Гебинни 3 айдан сонг къайтарма сюйсе, янгыдан къыямы деген сорав. Гебинни бир керен бузгъандокъ, шо адамгъа 3 айгъа чыгъа шону иддасы. Иддасы деген зат, гьёкюнсе, 3 айны ичинде къайтарып къойма бола. 3 айны ичинде даже гебин къыймайсан, къайт уьйге, мен гьёкюндюм дейсен, къайтып къала. Даже о рази тюгюл буса да айтсанг сен, автоматически экинчи гебининг къыйылып къала сени. 3 айдан сонг, 3 айдан сонг шо къатын сагъа вообще ят адам, битди. 3 ай срок битди, всё, битди о адам. Гьали энни янгыдан алма сюйсенг, шогъар тилейсен, янгыдан гебин гьакъ бересен, янгыдан гебин къыясан, янгыдан гелин бола сагъа шо. Гелегенде де геле эки талакъдан сагъа. Бир бузгъан эдинг сен ондан, эки къалды. Экини бузгъан эдинг, бир къалгъан эди, шо биринден гелди сагъа. Къатын айтамса, эрине. Къатын айтамса эрине, къатынгъа Аллагьу Таала ихтияр бермеген. Къатын 100 керен уьстюне айта турсун, мен гебиним буздум, гебиним бузулмай ондан. Насипге олар бермей. Олар берген буса чы, Торкъалиде мунда ожакъ къалмай эди мунда. Гебинни янгыртма тарыкъ тюгюл. Олай зат бар, муна къара, башындан ахырына ерли, сюемсе муна тюзлесин мени. Биймурат гьажи, Руслан гьажи, бу къадилер де бар мунда толгъан, охугъан. Ёкъ, вообще охугъан зат ичинде янгыртмакъ деген зат ёкъ. Шо зат билемисиз не затдыр? Шо гелген коммунист заманда, коммунист заманлар бар тезде. Сизин заманларда. Дагъы да уллулар бар сизин мунда. Шоланы заманларында, шоланы заманларында. Айтмай къояйыкъ бар затны. Бирлери, я, может, тюз къыймагъандыр. Къара, не учун этегенин англатаман сизге. Может, тюз этмеген болгъандыр. Может, биз тюнегюн басып гелип, токътап къалгъан эдик дей. Англаймысыз? О къадиге айтып къойдукъ дей. Бирдагъы. Яда, масала, бирдагъы, бирдагъы, къайсын биз санайыкъ, оланы барын да айтмайыкъ. Сиз этген зат чыгъып къалажакъ. Ну, шу англашылды. Шоланы просто адам юрегине чийсинлик геле, юрегине, я Аллагь деп де, о янгыртмады, о просто юрегин токъташдырды о. Бизде сёйлене къала янгырта деп. О сёз гетип, 2 йылдан бириси геле, мен де янгыртма сюемен. Мен, ёкъ олай зат. Янгырта деген зат шариатда ёкъ. Просто юрегине чийсинлик гелсе, шеклик гелсе, просто юрегин тайдырмакъ учун шайтан сала. А так, бир де айта тураман мен, олагъа да айтаман, муна сизге де айта тураман, шу телефон меники. Шу телефонну мен биревге бермесем, подарок этип, шуну мен сатмасам, шуну мен бир зат этмесем, шу мени мюлкюмден чыкъмай. Шо къатынынгны гебин къыйып сен алгъансан чы. Сен шу ачыкъ сёз ойлашгъан зат да саналмай. Ойлашгъан бир зат да саналмай. Малай язмаса, бир зат да саналмай. Биз ары ойлашгъансан, вообще эсингде ёкъ, я шекли деп, о бир зат да гебинни бузмай. Яша, эсен-аман, пап-парахат яша. Олай зат болмай. Просто шо ерин тергележек, эгер айтмаса, гебин бузулмай, къара. Айтагъан адам, сёйлейген адам айтма тарыкъ, «Таллакътуки», мен сени гебининг буздум деп айтма тарыкъ. Англаймысыз? Сёйлеп биле. Сёйлеп билмейлер нечик айта? Дей. Къара, бизинки тил санала. Не, бизинки тил санала, а оланки буса оьзюню ишарасы санала. Амма сёйлеп билмей чи о. А биз ишара этемсек, бизинки ишара саналмай. Шо сен айтагъан телефонгъа язды деп айтагъан затны сен айтмагъансан. А сен айтмайсан, просто яздынг. Гебин бузулмай. Сен айтсанг, мен сени гебин буздум. Яздынг, бузулду. Или голосовой язасан, печать этип язасан. Сен айтмай туруп язып къойгъан учун гебин бузулмай. Англашыла чы. Масала, телефондан алдым кагъызгъа, кагъызгъа язаман. Мен сени гебининг буздум. Мен авзумдан айтмайман. Шогъар берип къой шуну деймен. Бар къарай, айта. Къарай, мен сени гебин бузгъан деп язылгъан. Мен авзумдан айтмагъан бусам, язылгъан учун бузулмай. Ну, шулай затлар булан ойнамаса яхшы. Кёп халкъ бар, авлияланы чача, шулай, особенно ичген заманда, энди зат, танг аръяна чыгъып гет, гебинни 13 керен, 10 керен буздум. Амма айыкъгъан заманда, айыкъгъан заманда къади де гюнагьлы, бар халкъ гюнагьлы огъар. Шу затдан Аллагь сакъласын, сакъ болма тарыкъ. Гьали 3 ай деген заманда, мунда биз гьали айтылып къала о. 3 ай деген заманда, 3 ай деген заманда уьч керен таза болмакъ. Гьали оланы бар конкретно нечик айтайыкъ. То есть ону маънасы затдыр. Бу сагьат айтып гетдик, сюннет талакъ деп гетдик чи, сюннет талакъ. То есть бугюн таза болду, бугюн намаз башлады къатын гиши, масала. Англашыла? Бир жумалар гетди, гьали тёшек болмагъан, бир ай, почти 20 гюн гетди, 25 гюн гетди. Дагъы нас болгъанча гебин буздунг. Гебинни бузгъандокъ, тангаласы нас болуп къалды. Бир талай гетди шону. И в итоге 2 айдан битип къала шону заты. Просто гьали мунда 3 ай деп къоябыз, ону тонкостьлары бар экенге. А так конкретно биревнюки болса, уже сорап билип бола да. 3 айдан артгъа чыкъмай, билип къоюгъуз. 3 айдан артгъа чыкъмай. Гебин болмай. Яда буса эри оьлюп къалса, 4 ай 10 гюнден артгъа чыкъмай. 4 ай 10 гюнден болмай туруп эрге чыкъма ярамай къатын гиши. Сонг бар положениясы, хулъ положениясы бар. Хулъ деген затдыр, бу къатын гиши гьайге болуп къала, гьайге, билемисиз не экен гьайге? Ну, гёзю гёрюп ярамай, эрин бир зат болуп къалады да. Биревню сююп къоя, или не билейим, вообще, ондан туруп болмай болуп къала, гьайге деп айта шогъар. Гёзю гёрюп ярамай, эри гелсе, жинлери къутура. Бу айта, гебинни буз дей. Бу айта, я бузмайман, янгы алып тураман сени, нече харжламасан. Нет, бузмасам мен яшамайман дей. Болгъанмы шолай? Бар шолай затлар. Шогъар айта шариатда, онда гьукмусу бар шариатда. Не затдыр ону гьукмусу? Хулъ деп айта. Къатын айта эрине, я шу сен магъа берген къалынны мен сагъа берип къояйым, ал башгъасын, мени къой дей. Эр айта, разимен, давай бер бар затны дей. Бар затны бере, и гебинни буза. Шо бузгъандокъ мунда 3 ай ёкъ. Шо бузгъан гюн битди шону иши. Шо къайтып алып болмай, гьёкюндюм, къайт деп айтып болмай о. 3 ай къалажакъ башгъа эрге чыкъмакъ учун. Ну, шугъар къайтарып болмай. Янгыдан гебин къыйма тарыкъ, янгыдан гебин гьакъ, уже янгыдан бар зат. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гелип бир къатын гиши гелген, мунда Агькаму ража, муна как раз. Пайхаммар алейгьиссаламгъа гелип айта бу, ну, бу, оказывается, бусурман болгъан къатыны, эри болгъан капир. Пайхаммаргъа гелип айта бу къатын гиши, кант эте, шу эрин дей бир затына кант этмеймен дей, не динине кант этмеймен дей, намуслу адам болгъан, не къылыгъына, эр гиши настоящий, яхшы, бар затына. Только мен, ну, капир о деген. Сюймеймен онда яшамакъ, капир о. Капирлигине къуллукъ этме сюймеймен, мен айрылма сюемен дей. Эри де бар, шолаймы дей, шолай дей. Сагъа не берди дей, гебин гьакъгъа бав берген, оказывается, бав берген болгъан, гебин гьакъ. Бу айта, сагъа берген бавну къайтарма разимисен дей, разимен дей. Сен разимисен, разимен. Бер, къайтар. Бавну къайтаргъан, гебинин бузгъан. Битди. О бавну алып, биревден къайтып алып бола да сюйсе. Просто хулъгъа бир багьана салма ихтияр ёкъ, короче. Ну, берип болмайгъан багьана салып, бир, ачув этме ихтияр ёкъ. Жагьиллер, биревню къызын алып, сен ачувунг чыкъгъан буса, биз арек этмеген деп, гебинни де бузмайсан, яшама яшамайсан, ачув. Шариат огъар да берген ихтияр. Ону харт деп китапда гёрсете, ону харт деп бузуп къоягъан кюйлер бар. Ну, зулму этме ярамай да, зулму этмеге шариат вообще къоймай да. Эгер жин гирген буса, оьзю сёйлемей, жин сёйлете буса, олар не в счёт. Олар гирмей. Ну, надо уточнить, дюрмю шо, действительно, тюгюлмю. Гебин къыйгъан заманда къатын гишиге тиймесе, болгъан чы олай, авруп, бир затлар болуп, вообще бир йыл яшай, вообще тиймеген. Къатыны вообще тиймеген. Шо бугюн гебин бузду чу, муна бу сагьат гебин бузду, сразу башгъасына чыкъма ихтияр бар. Неге, о идда ёкъ огъар. Тиймеген сонг идда ёкъ. Экинчи положениясы, гьали олар айрылгъан, уже 10 йыл бола айрылгъаны. 10 йыл олар ятмагъан бирче. Ятмаса да, бугюн гебин буза. Огъар айтасан, гебининг бузулгъанмы? Бузулмагъан, 10 йыл бола. Айтасан, давай гебинни буз. Гебинни бузгъан заманда, гьали энни гебинни бузгъандан сонг 3 ай токътама тарыкъ. Олай зат да бар. Гьар заман, нечик айта, гьар заман о затгъа къаралмай дагъы, муна тааббудия деп айта огъар. Шариатда, ну, Аллагьу Таала бизге айтгъан, шо 3 ай талакъдан сонг 3 ай токътасын деп айтгъан, битди, 3 ай токътай шо. 3 айдан сонг чыгъажакъ башгъа ерге. Биз гьали бу китабы бизин о якъдан, бу якъдан бар дегенин гелип къалды. Гьали айтсагъыз, биз билегенибизни айтып туражакъбыз, билмесегиз, муна Биймурат къарап тура сизге жавап берме. Общий тамам. Болду буса, Аллагь рази болсун. Верегиз, ожакъ бузагъанлардан болмагъыз, ожакъны тизегенлерден болугъуз. Къурдашларыгъыз болуп къалса да, вере, эй, гебинни къоюп сёйле, гебинни къоюп сёйле. Вообще сёйлеме къойма ярамай шу гебинни. Аллагь сизин де, бизин де онгарсын ишлерибизни, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Агъа-эжи, Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Ожакъланы татыву бер, я Аллагь, я Аллагь. Аллагь, иман бер, Аллагь, иман бер, я Аллагь.